Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж дэтхэнэ зыми зыхузогъазэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм сызолъэӏу, етӏанэгъэ пӏалъэ фӏыкӏэ Алыхьым дынигъэсыну, пщэдей Алыхьым жиӏэмэ, ди нэщӏ мазэм, ди Рэмэдан лъапӏэм и япэ махуэщ, ныщхьэбэ Алыхьым жиӏэмэ, шэсы нэмэз нэужьым и япэ тэрауихьщ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм дэ нэщӏыр къалэну боршу къытщищӏащ, дяпэкӏэ щыӏа лъэпкъхэм ар я къалэну я боршу зэрыщытам хуэдабзэуэ. Къытщогугъ Алыхь закъуэр дэ абы фӏэлӏыкӏ дыхъуну, абы дэ дыхуэпэжынуи апхуэдэ псори Алыхьым дищӏ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ мы нэщӏ мазэр фэрыщӏагъэ зэрыхэмытыр, а зы псалъэ закъуэр псоми нэгъэсауэ къыдгурыӏуэн хуейщ, цӏыхум нэмэз щищӏым и дежи, и мылъкум сыт хуэдэ ӏыхьэ щыхитыкӏым и дежи фэрыщӏагъэ хилъхьэфынущ, ауэ нэщӏым зэикӏ фэрыщӏагъэ пхухэлъхьэнукъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхь закъуэм фӏэкӏ зыми ищӏэкъымэ, унэщӏарэ умынэщӏарэ. Апхуэдэу щыхъукӏи, Алыхь закъуэм къегъэгугъэ, абы ипкъ иткӏэ, абы и хьэкъкӏэ нэхъыфӏым ящыщыр абы уэ къуитыжыну, абы и щӏыӏужкӏи иужьрей махуэм жэнэтым уригъэхьэмэ, Рэйян бжэ хэха, бжэ щхьэхуэмкӏэ уригъэхьэну. Сэ сыхуейщ дигу къэдгъэкӏыжыну. Нэщӏ мазэр зы ӏибадэту, зы Алыхь хуэпщӏыныгъэ нэгъэсауэ щытщ. Нэмэз пщӏыр нэгъэсауэ зэрыпщӏым хуэдабзэуи уи нэщӏыр, мис мы махуэ тӏощӏрэ пщӏыр нэгъэсауэ псори нэщӏын хуейщ. Пхузэфӏэмыкӏмэ, усымаджэмэ, абы щхьэусыгъуэ иӏэщ, абы хэкӏыпӏэ иӏэщ. Ауэ дэ ди нэщӏ мазэр щыжытӏэм и деж жытӏэкъымэ, махуэ зыбжанэ, зы махуэ, махуипщӏ жыдоӏэ нэгъэсауэ псори мазэр. Аращи, дыхуэвгъэсакъ ди щхьэм, итӏани дэ ди бынхэми ди щӏэблэхэми едгъэлъагъун хуейщ дызэрынэщӏыр, дэ ди жэщ нэмэз тэрауихьхэр зэрытщӏыр. Куэдым жаӏэнкӏи мэхъу, сэ си бынхэр къызэдаӏуэкъымэ, сэ си бынхэр нэгъуэщӏым жаӏэм йодаӏуэ, сэ си бынхэр нэгъуэщӏым доплъей. Ауэ. Икӏэм-икӏэжым быныр зэплъыжыр, быным щапхъэ ищӏыжыр адэращ, адэшхуэращи, уэ нобэ Алыхьым жиӏэмэ, уиӏэщ гугъэ, уэ нобэ Алыхьым жиӏэмэ, уиӏэщ зэман, уи быным, уи щӏэблэм ебгъэлъагъуну, уи диныр зэрыдахэр, Алыхьым узэрыхуэпщылӏыр зэрыӏэфӏыр. Абы и щӏыӏужи дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам жиӏа псалъэхэм ящыщщ, Нэщӏ мазэр къэкӏуа нэужькӏэ, къэса нэужькӏэ жиӏащ, Шейтӏанхэмрэ жынхэм я нэхъ ӏейхэмрэ ахэр псори ягъэбыдэ, зэкӏуэцӏапхэ ахэр, жиӏащ. Нтӏэ, хэт дыкъызыхуэнэжыр жыпӏэу щытмэ, ди щхьэ дыкъыхуонэж. Щхьэусыгъуэ къэдгъуэтмэ, дэ къэдгупсысыжауэ аращ, дыщхьэхынэмэ, ди щхьэ бгъэдэкӏыжауэ аращ, дэ зыгуэр жытӏэмэ, иужьрей махуэм и деж ар зытетлъхьэжын, щхьэусыгъуэ тщӏыжын диӏэкъыми, мис мы нэщӏ мазэ дызыхыхьар псоми Алыхьым тынш тщищӏ, Алыхь закъуэм нэгъэсауэ хуэпщылӏын, Алыхь закъуэм нэгъэсауэ сыт хуэдэ къалэн къытрилъхьами хуэзыгъэзэщӏэфын муслъымэн дищӏ, псом быдэрауэ ди нэмэзхэращи, нэмэзхэр тщымыгъупщу, абы быдэу дытету мы нэщӏ мазэр нэгъэсауэ, дахэу Алыхьым псоми къытхузэпищэ. Амин. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والتوبة والغفران للجميع. نسأل الله سبحانه